สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Hi guys ลุงกับป้าแบ็คแพครอบโลกค่ะ เรามาจากกัวลาลัมเปอร์ค่ะ แล้วก็เดินทางมาที่สถานีรถบัสบัตเตอร์เวิร์ดค่ะ แล้วก็เดินต่อมาอีกประมาณ1กิโลจะถึงท่าเรือค่ะ ท่าเรือข้ามฟากตรงนี้ไปปีนังค่ะ ค่าเรือข้ามฟากเท่าไหร่ ท่าเรือข้ามฟาก 1.2 ลิงกิตค่ะ We are now at the gate to ferry to Penang. We came from Kuala Lumpur and got to Butterworth bus station and then walk about 1 kilometer to come here to ferry. We know how many minutes it take from here to Penang ferry on ferry. 10 minutes. เป็นนี่นะ กัดลองเฟรรี่แล้วค่ะ เขาบอกว่า 10 นาทีค่ะในการข้ามฟาก เราเฟอร์รี่ออกจากท่าบัตเตอร์เวิร์ดจะไปฝั่งปีนัง is Penang Bank. Station. We are getting there maybe in 3 minutes. Behind me is Butterworth. From there, now we are on ferry now. From there to Penang, across this bridge, it takes about 10 minutes. Over there is Penang Bank.